Ne litpo de, ne life prayer pupo. Ne de, bapa kun ardom longle puji la. Anke kepajut tong amek kejang tung tho. Oji so ning angthir pa pu, pakai neli kethom lo kipu. Amatsi neli bang pulo thelang thelang ho. Arnam alam arju tha nangtum, nangtum nangthin thek lo, klai ong ho pu. Sirak alongsi neli keporhi pi. Angthin kethe, kaboi klui, taho amek kechepathe, taho. Di, lahai hai ne porhi pi. Lapen asopi atum aphan taho, di, asopo atum aphan, jo api apo, jo lahai hai alamsi neli keporhi pi. Isopi bang hadak nangpu ya. Nang pinak ta lahai ta ho ho ho. Oi ho, ho ta ho lo choklo ti lahai ke pu. Lasi ho. Jodi, lason, itum asomar atum aphan konat pen lo itum ketam iji. Konat pen itum kapare pi iji. Neliphan abang, neli non nanglitum angno nangchethan. Neli pai along pensi neli ta kelonglo. Neli pai along pensi, neli ta inut animarli pu non. Neli hem along chirim nangji, chibi nangji, mane chi-e nangji, chisom nangji, ne pinak aphan chelang nangji, ne somar aphan chelang nangji, un-an pen isomar aphan, Arnam anatthu kangdoi ponji aphan bor-i nangji, ne hem sang doma ave ma, ne hem ingti doma ave ma, ne hem phelo doma ave ma, ne hem sang doma ave ma, ne hem sang ikpo ma ik-e ma, komatlo lahai arpu ke hem along nimarli atum. Nimarli atum, pei atum. Pini itum apai atum, itum aphan nangthanlo pini itum ke, epai atum pen, akeme ketheklong ason an itum kirimdun pen, pini arni itum apenan aphan chepaklang nangpo. Chekom nangpo, itum asomar aphan chepaklang nangpo. Itum chekom nangpo. Jo lapuson ilitum, konat penlo. Nangli neli Arnam ardom nangji anta. Arnam kardomde pen ke ilitum aphan bidi along itum klem thekthedetji. Gyan along itum klem thekthedetji. Malom so mathapo, o lake mesen klem te mesen, o nila matha te mesen. Bonta me malom so vet tengnedetji. Bonsitame neli nanglitum aphan nangchipu kangtung ke la, neli nangjoi ta so vet, neli ok kereng nolo alam abang ke. Neli ning thopang pen neli ok kereng no, to ve aning samantha doctor hem dam la. Tame neli hang ra ta neli nangjoi long so re di. Bontame nanglitum akardom pen neli vang un-elo bon pu. Neli la bonta chematha-olo, bontame nanglitum nangardom pilo, nanglitum aphan ta chorolo. Lasi neli nanglitum aphan nang nimarli atum jasemet ilitum hem kedalong kachematha pon nangji abang ke lalo. Pini ilitum ahem along keduk kesung keboi kamatha keduri ason doma ave korte atum. Lapen po atum. Do di? Pini ke komatne abang ke asopo pen ajok chiru nanglo. Pini ke komatne asopi pen ajok chiru nanglo. Pini ke komatne apenan pen ajok chiru nanglo. Ningduk nanglo. Pini komatne ahem ke apiso pen aningduk nanglo. Kematha kechokche apot, lam karjuji apot, kecho kejun kachesik thekthe apot, penanso lam kachethan thekthe apot. Pini un-an pen nangli chibhongdet sitame, nangpenan aphan chipudet tame, nangpiso aphan chipudet tame, pini akeme aphan kachethan abang, pini epenan le aphan nangthan sitame, ilitum arjudun nangji, lapen itum apiso atum le apenan aphan than tame arjudun nangji. Lasi nelitum penanso kachipupu ta lapulo. Jongsi penanso, jongsi ning kachingsam kavelo pulote, laso ahem pen ke ilitum ningduk thepik. Bonta me neli nangkipuji ke pai atum Arnam kardom tengne ri. Pai atum Arnam kardom aphan matha-i lote, labangso aning keduk, labangso aning ke-oi ke ilitum aphan arnisi ma arnisi ke Arnam kechak alam nangplengvekji. Nangplengsi nangplengvekji. Lasi neli kai along, neli hem asor sitame, neli nangkehang pasikpik anlo. Da tiho. Sabura, neli ke penang ke ningkan 7 keplenglo, kejut ta kejutlo. Nangdun noi tiho da, nangdun tha tiho pu. Alangli a-duty sikpik an. Election duty ta, kopi apor lo he, meeting ta. Komantu apor lo alangliphan nangkehangji. Lapen alangli atumi pen la online ka-upload nangji ason, tuvi anta alangli isi agagos kachelongledet pen ajok non anta che-upload longlelang. Laso pen ajok alangli nangdun un-edet. Lasi neli alangli neli somar na penang an hakhi kedo. Non ta nelitum angbong kachepakeng pon. Nelitum an cholo pulote lam kachethan, lam kachepathu, lam. Ne apai abang kosonlo, a-order dur. Apinan, ne pinan abang kosonlo, ne osomar bang kethom, bang pho do non, bang hini do jo hala tu, la Kurpian si ne osomar bang pho do neli lo. Ela bang pho asomar atum aphan, nangli, ilitum kachipu hijan dak kachepakeng nang ta. Lasi hem along nimarli atum, ilitum pei atum ke, kepangrum nangji atum, kebahak nangji atum kali. Nimarli atum ke kebahak nangji atum kali. Pei miri le, ason ason, pirthe adang aphan, hem isi aphan, asitin akam aphan, kacheparpudun plang ason. Di, pini lasi neli penang an lam kethan atum kachipu ason do. Apo atum mate pinso atum jongsi son phokep akam klem klemlo pulote, itum so arloso atum ke pharo, son pharo akam klem un ta. Son pharo akam klem un nimarli atum. Lasi, pei atum ke kopilo, karjuton pen, kamunthi pen, kepakengdun pen, kangchek tahai lo, di, bonta me latum aphan kepavirdetji aphan kali, epinan aphan tame nangli kardom pensi ilitum chethan ajakong doji. Neli kai pen neli kachematha dam ateng pulote, neli ahut isi neli penang ke, neli kachepachor ke neli alangli along kedun ke neli ke 2002 August chiklo. Jo lapuson pen neli alangli ke, nanglitum chomang kro bo aphan chini ma ho don atum. Alangli neli hem asor a-ik apulo asopo. Jo alanglitum ahem ke bang hako pen keplang kephi akai achethe ahem lapen aban arot. Lapen neli chor abang ke alanglitum korte ingjir bang kep do. Alangli bang ke aki bisi lo. Neli lokhai ta inut thek kere. Inut bang aphan, bang ban kachilo pen bang aphan kapajokdun athek kere. Alangli ta inut akurusar. Karbi aron ban akurusar. Lasi lason neli alangli hem lerok pen neli thangta kacheponpedet pule neli arnam kardomdedet pen achethe pen neli kedodam kali don atum. Neli pini arni neli kai chethelo, neli hem asor lapu-an kachikirla, neli kachetheklong ke, neli alangliphan manghudet, lapen neli don neli rap kro hem asor atum anta manghudet. Lasi neli kipudamji pu abang ke pei atum ke kardom ington nangne. Chinon lengnon kiduk lemang kisung lemang ason ason nangkho setame ington nangne. Lasi neli alangliphan Christian kepamandet pen pini neliphan alanglitum nangkipu alam ke nonsi neli kacharjulong lok nang ho. Ai, hala neli korpo tepohai inut asomar chichit pen ahor kejun pen chilor apot. Neli hem asor ke along ke halaso monit kephodunde, neli tepohai kephodunde ta neli hem asor along hor kejun, raki, tas, lapen alangli ason ason kecho kejun ke alangli ke kechoche ke thangta avelo. Jorda pan ador keso ko-an apoisa penlo alangli kenam. Chiklo jon along ko-anlo kedam alangli ke poisa penlo non ke. Hor ador keso an ke alangli si jundetlo. Arnisi along bong ko-anlo kejun alangli chihisapdetlo. Alangli office along non, ahok along non, alangli nahok ta ke, bang aphan ta alangli si kepajun, bang aphan ta alangli si kehang, bang aphan ta